Embaixadór foun Malázia ba Timor-Leste aprezenta karta kredensiál ba Prezidente Repúblika hodi hahú hala'o misaun diplomátika nian. Tersa ne'e, Embaixadór foun Malázia ba Timor-Leste, Fairuz Rozali, ne'ebé troka Embaixadór sesante Dato Amarjit Singh, aprezenta karta kredensiál ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi hahú hala'o nia misaun diplomata iha Timor-Leste ba mandatu tinan 3. Hafoin aprezenta karta kredensiál, Xefe Estadu ho diplomata Malázia ne'e kontinua kedan hala'o enkontru bilaterál hodi hametin relasaun diplomasia entre rai rua, diskute kooperasaun ne'ebé estabelese ona no planeia atu estabelese iha futuru. Ohin, embaixadór foun, embaixadór Fairuz, husi Malázia, mai entrega karta kredensiál ba prezidente, hodi troka fali embaixadór Amarjit, ne'ebé ke nia mandatu hotu tiha ona fulan hirak liubá. Ne'ebé depois de entrega karta kredensiál, prezidente mós konvida para iha courtesy meeting, ne'ebé ke foin hotu daudaun. Durante courtesy meeting ne'e, ko'alia liu ba kona-ba relasaun ka kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Malázia. Ne'ebé em prinsípiu mak kona-ba ida-ne'e ajenda ohin nian. Hanesan ita hatene katak relasaun bilaterál, kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Malázia estabelese ona iha 2002, i setór barak ne'ebé ke ita halo hela kooperasaun ho Malázia, hanesan iha setór seguransa, saúde, ekonomia, edukasaun, capacity building, ne'e hala'o hela. I agora atu oinsá reforsa di'ak liután kooperasaun ne'ebé akontese hela agora ne'e ba futuru entre nasaun rua ne'e, Malázia ho Timor-Leste. Embaixadór Fairuz Rozali lori esperiénsia diplomátika liu dékada rua, dezde hola parte iha servisu administrativu no diplomátiku Malázia nian iha tinan 2002, servisu destakamentu sira iha Sekretariadu Nasionál ASEAN Malázia, no hala'o knaar sira iha rai-liur, inklui misaun sira Malázia nian iha Kuwait, Repúblika Koreia no Estadus Unidus da Amérika. Timor-Leste no Malázia iha parseria ne'ebé kleur ona. Malázia nu'udar nasaun dahuluk ne'ebé estabelese gabinete ligasaun ida iha Dili iha tinan 2001. Hahú husi ne'ebá, Malázia sai nafatin parseiru ne'ebé metin iha Timor-Leste nia esforsu harii nasaun no dezenvolvimentu, kontribui liuhusi inisiativa kapasitasaun no seguransa, no akordu formál sira iha servisu aéreu, ensinu superiór, telekomunikasaun, dezenvolvimentu informasaun no média, dezenvolvimentu rurál no defeza. Ekipa kobertura, GMN.